Labian pasasalamat kang 44 anyos na si Marlon Nierva kan Barangay Bigaa, Legazpi City. Saro kaya siya sa mga benepisyaryo kan Employees Compensation Commission Bicol o ECC. Person with Work-Related Disability o PWRD si Marlon. Taong 2021 kaya kan madiskwido siya sa pigtatrabahuan niyang barko. Taong 2022 kan mag-apply siya sa ECC na maging benepisyaryo sa mga programa kan opisina. Oktubre, parehong taon kan makasabay na siya sa listahan kan mga pigtatabangan kan ECC. Sabi niya, sa 5 bulan niyang pagiging miyembro kan ECC, dakula na naidara kaining katabangan sa buhay niya urog sa pinansyal na aspeto. Namimiss ko rin yung trabaho sa barko pero wala tayong magagawa kasi ito na yung binigay ng Panginoon na hindi na talaga makabalik ng trabaho. Kaya mag-business na lang, alagaan ko na lang yung binigay ng ECC para sa akin. Palaguin ba na sa tulong ng livelihood nila. Sigun sa tagapagtaram kan ECC Bicol, ngunya na taon pigse-celebrar ninda ang ika-48 nindang anibersaryo. Asin bilang parte kan selebrasyon, piglunsar kan sa indang opisina ang istorya ng pagbangon, programa para sa mga obrerong nawara ning trabaho o naging PWRD huli sa pagkakadiskwidong mantang nasa pagtrabaho. Ito pong programang ito na aming pong pinamagatang istorya ng pagbangon. No? Hinanda po natin dito ang maikling parang presentation ng mga benepisyo ng ating pong opisina, ang Employees Compensation Program under the Employees Compensation Commission dahil tayo po ay currently po 48th anniversary natin sa Friday. No? Nagkaroon lang tayo ng mas maagang selebrasyon ngayon para po lahat ng mga Bicolanong manggagawa o obrero ay aware po na meron palang ganitong benepisyo. May tema ang selebrasyon na 48 taon nang naglilingkod at umaagapay sa manggagawang Pilipino. Apwera sa pagtaon in pinansyal na asistensya sa mga nawaran nin income arog kang PWRD, bukas man ang opisina sa mga kwalipikadong benepisyaryo sa iba pang serbisyo arog kang medical benefits, carers allowance, death and funeral benefits as in rehabilitation services. At yun nga po, no, nagpagawa po tayo ng dalawang malaking photo exhibit ng ating government employee na na-stroke pero nakabalik sa trabaho at isa naman pong factory worker from Sorsogon City na may nangyari mga aksidente, naputol man yung kanang paa pero diretso pa rin at bumangon at patuloy na lumalaban, no, at natulungan po ng ating programa. Sa pag-aprobitsar, kinakaipuan sa nang magpasiring sa saindang opisina asin duman tutukduan kan mga paagi ngani maging parte kan programa. And sana po marami pa ang makaalam na meron pong ganitong benepisyo. Ito po ay binabayaran ng inyong mga employer. So dapat lamang po na alam ninyo na merong ganitong benepisyo. Laom kan ECC Bicol lugod magamit sa tama kan lambang benepisyaryo ang sa indang mga pigpapaabot na tabang ngani dawa papano masusteneran kan lambang apektadong obrero ang sa indang urualdaw na pangangaipo sa buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.